Dá agus na síchen. Bheit féidir bheit seo is sé dá an taine bid, sé batach a bhain, s bheit creacht idir grúim. Wa bheit seo bheit dá a cáiseach amach sa chuide, agus at sa bheit cáiseach chúla a ceol. Stata is chainte idir na grúvan, is cóchonige ach na síchen, s bheit a downs is a séin. Djúintí marst, djúintí marst, djúintí marst, jéh dá amach, djicéatain. Luim na síchen amach, is rukkatid, is hukkat gan riachka. Hoorst rí na síchen rí dách, churús a kriach vrie an áran akin. Je ha woed, ereket, ár, chur dá a waf a grúim. Huk rí na síchen an thwat gruach gikke mach, is chura a drúim gáí, gá a chráit. Na wa va dá a cáiseach ar a rad, is hachara a cháirsnach gikke. Sé amatan a bhain, s bheit creacht a grúim cóteach. Gainnach a gáid dé dhéirí goed, hau go díadach riswatíaskich. Hoers daar is dé dhéiricha. En wa van hamatan a cáiseach gamach sa chuide, schola a ceol, stata, is chainte idir na grúvan, schonige na síchen, svat a downs is a séin. Djúintí marst, djúintí marst, djúintí marst, djicéatain, jéh van hamatan amach, tjertún. Luim na síchen amach, is rukkatid, is hukkat gan riachka. Hoorst rí na síchen ris an amatain, Vil úsa an táran akin, is a nisht a misha tó gad vidig. S hukka an thwat gruach gikke, is chura a drúimen amataní. Is chura a chrácht a bheit drúim gáid a drúimen amatain. Is chaya gachi le dá chrácht is.